Bagara-gara. Bah, kito lanjutkan, Bapak Ibu. Yang katigo lai, bah. Isi Quran. Quran diturunkan, Bapak Ibu, yo, asalnyo tujuah ayat. Kenapo Quran tujuah ayat ko, Umi, induak engko? Karano isi kandungan 6666 ayat ko, isie juo tujuah ayat. Isie, Bapak Ibu, tujuah isie. Kandungannyo tujuah macam. Baa mangko tujuah, Ngku? Karano tujuah lo Allah jadikan seluruh yang ado di alam. Langik bara? Tujuah. Bumi bara? Tujuah. Sarugo bara? Tujuah. Narako bara? Tujuah. Ari saminggu bara? Sipaik ma'ani dalam tubuah awak bara? Tujuah. Ampulai awak bara? Tujuah lah. Tujuah. Lelah tujuah eh, sarolah eh. Dikicuah awak di nan tarang apa eh. Nah. Lah, iyo ado, nah, 10 hari ado bini. Ah, tujuah ayat asal Quran. Kenapa? Karena kandungan Al-Quran jugo tujuah. Labiah kurang ambo sabuik, nan partamo isi Quran hudal linnas, pedoman hidup manusia. Nan kaduo isi Quran tazkirah, pelajaran peringatan dalam kehidupan. Yang katigo isi Quran adolah, Bapak Ibu, syifaul qulub, ubek hati. Nan kaampek isi Quran kabar gembira dengan sarugo jannatun. Nan katigo, nan kalimo isi Quran yaitunyo narako kabar petakok, laqad zara'na li jahannama kasiran minal jinni wal insi. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am. Tu barek kaji tu, Bapak Ibu. Den padekan narako, cek Tuhan. Laqad zara'na li jahannama kasiran minal jinni wal insi. Banyak manusia dan jin. Nan partamo urang padusi banyak bana. Dalam narako, mulai cameh angek. Awak lah sampai puluah, engkau tak nako jo alengko je. Ah, sia urang itu, Ngku? Nan dikabar patakok dengan Allah, di Allah dalam Al-Quran, lahum qulubun, baso awak e, mereka bahati. La yafqahuna biha, tapi hati eko ndak dipagunone untuak mangana Allah, ndak dipagunone untuak beragama Islam. Lai punyo ati wak sadolah, eh? Lai pernah bapagunoan? Mantap. Ni banyak urang ndak punyo ati, Bebo. Urang puaso nyo indak, ndak baa je dia. Nyo lai bantuak urang lo. Pas bana bakapalo lo, eh. Makan e sambuah lo. Nyo urang. Tapi, iyo, iyo, bana banyak urang kini model tu. Tapi ndak dipagunoan hati. So apo masalah dunia tu ni simpan hati, eh. Baa pitih ka sambuah, baa bini ka rancak, baa awak ka santiang, baa awak ka tenar, baa awak ka tasabuik, baa awak ka jadi hantu, sagalo macam. Tu nan dipikia ne, ndak dipikia ne doh, iduik ka batuka jo dunia, ka batuka jo akhirat. Kok sabanta lai kok ndak bantuak e? Masya Allah. Iyo, ndak amak nan tuo jambo ge lah. Samo kito nyo deh. Ndak ka baratikai awak doh, kalau ndak andeh dulu ambo kudian. Iyo, kalau ndak ambo kudian andeh dulu sumbarang. Ah, cubolah kito deteksi, Bapak Ibu. Maaf, andeh. Andeh lah 70 umua andeh. 85, kalau seandainyo 100 na umua induak ambo ge. Kok 100 na umua andeh ko 15 taun lai tingganyo andeh. 15 taun, taun. 14 taun, bara tingga lai? Taun. Bulan, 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 bulan. 11 bulan, bara tingga lai? Tu cameh deh. Bulan. Minggu, nggu, nggu. 3 minggu, bara tingga lai? Ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Sahari. Apa aneh-aneh? Urang mati, ah, mati lo, eh. Urang lah sumbayang, lah puaso, lah bazakaik, lah naiak haji, lah basumbayang 40, lah umrah, lah basadakah, lah bakorban, mati biaso. Kalau sabagian lai sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, ah, mati, eh. Andalang paja tu. Ah, kali tahu awak nyo ndak? Bukan Tuhan ndak amuah manyabuikan bilo wakatu, eh, ndak talok dek awak manangguang, eh, kalau diagiah tahu dek Tuhan. Cubolah senden dek ko sabuik mati bisuak, ah, ka suruah ndak talok kini dek, dek. Iyo, tu bukan Tuhan ndak amuah magiah tahu wakatu awak mati jo. Baa ndak payah magiah tahu dek tu. Tapi Tuhan sayang ka awak, kalau diagiah tahu deh. Model Muhammad Arif, disabuik e ka mati bisuak tu ndak ka bai ambo kini doh. Mangai ko, taruih lah ko doso, ambo ka mati bisuak, cam tu takatunyo, eh. Ha. Panek malaikat lai, urang mati ang mati lo, cek malaikat. Ha, sai lah dalam kubua, eh. Ha, di baa nan ko, sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, pastikan kito baramal soleh. Lah jaleh tu dunsanak? Sudah awak ngaji ai? Oh, lah jauah bana lah, bihem pak ko. Awak takuik, Bapak Ibu, lamo-lamo tu mangaji beko bosan urang siko. Tu mangko ambo takuik ambo lamo-lamo ngaji tu sajam, sajam satangah tu lah paliang lamo bana tu. Kalau lah panek lo, eh. Tu tahun katibo, disabuik je dek Ngku Nur Saud, Ngku Muhammad Arif. Ah, kana tu lamo lah mangaji panek den dia tu. Awak iko nan awak takuik, pulang awak lai. Pi kumpua pitih lo, Bapak Ibu. Ha, lari je pulang bali mek oto Ngku Nur Saud, baa caro beko. Eh, bali mek Honda, eh. Ha, beko bateteleh, cek Ngku lah sudah ngaji pulang lai. Nah, kumpua pitih lo pamelok surau awak. Tok bali mek oto Ngku-Ngku ko. Ya banyak. Ambo ndak ado ge minta sadakah kama-kama ngaji lo, Bu. Kalau ndak picayo, Ibu buliah diuji beko. Diuji kecek urang Minang, diuji mangko dipuji, dicubo mangko kito picayo. Ah, ucup ka Pertalite jadi bali. Minyak karuah tu je bali dari mahal. Pitih lah, Bapak Ibu, urang ko ka magiahnyo ado, Pak. Yo, bana mati, eh. Ha, iyolah. Oh, bamati, malah banyak duit tu nyo. Anu tu tapacik dek apak tu, berarti mah. Anu. Ah, pangka tu, ah. Ni ndak tarang alo di urang lua. على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Lai tarang awak tu? Sadareh tu ndak tarang? Wahai sagalo urang yang beriman. Awak tu ndeh, sabuik dek tuanku tadi. Diwajibkan Allah berpuasa bulan Ramadan sebagaimana Allah telah mewajibkan kepada orang-orang sebelum kamu. Kamu pasti menjadi orang yang Astagfirullah. Allahu Akbar. Masya Allah. Alun nyo takantuak lai ko doh. Ah, sorang siko mangaji ke? La ilaha illallah. Ngalak lo, eh. Takana mungkin. Ado. Nah. Limo, ampek ungkau, ciek lai. Mutah nan basingajo, itu nan mambatakan puaso. Murtad, ndak ka mungkin awak murtad, Bapak Ibu. Urang murtad tu ndak ado awak. Jadi, kalau nan limo tu tatahan, sah puaso, sah. Tu apo lai ko? Nan paliang babahayo, nan mambatakan pahalo puaso. Usak pahalo puaso deh. Kalau nan tadi tu tatahan, Kali tahan dek awak sakik mangarik ndak? Lai tatahan? Ndak babuang suami isteri lai tatahan? Awak pulai bapulang ko lah 4 taun. Katiak lah. Babuang badan, mako anda kanai dando, kanai dam, kanai kafarat sabanyak 60 ari puaso batuturuik. Lapeh ka ari 58 tu ko, ulang jak satu baliak. Lai talok awak bayia tu. Ha, jan babuek dah ko ndak. Kalau matah-matah urang, kadang ko ndak tahan-tahan, kadang nyo babaru. Ha. Ha, pulang je laki si anu tu baliak. Pinyo talak tigo kali ka. Oh, tu bilo je pulang, eh. Mangano mangko mampagunjiangan urang. Ko, nyo nan kami sabuik tu iyo ko. Nan iyo-iyo nyo ko, badoso lo tu. Nan iyo-iyo tu bagunjiang namo itu. Kalau nan indak-indak mampitanah namo. Ambo agiah contoh, eh. Sakali alah ndak pernah Ungku Nur Suhut ko nampak dek awak bacewek di Pantai Gandoriah tu. Dikecekan dek urang Nur Suhut tu patang bacewek. Awak ndak tantu awak ado bini tu. Cewek ko bini urang digoncengi ado bini e. Alah ibuik di kampuang mangecekan Tuanku Nur Suhud ko bacewek. Nyo ndak ado bacewek doh. Itu namonyo fitinah. Pi nyo iyo bacewek. Nampak dek awak bini e, tantu dek awak. Nyo ambiang tangan di Pulau Anso nampak dek awak. Iyo ai e. Wak sabuik tu namonyo bagun. Ndak buliah lah. Iyo kan iyo nampak dek incek mato awak ko. Dek iyo tu nan bagunjiang namonyo. Iyo tajadi tu di urang tu, disabuik dek awak gunjiang namonyo tu. Tapi ndak ado tajadi dek disabuik dek awak tu namonyo asyaddu minal qatli, mampitanah urang tu labiah gadang doso pado mambunuah. Cak bunuah je lai. Pado nan indak-indak tu disabuik. Ciek doso awaknyo, doso mambunuah. Tapi kalau difitnah tu mambunuah baansua-ansua. Makin lamo makin banyak urang tu. Kadang baedar di Facebook tu. Banyak lah pitih dapek deh, manimo pitih lo eh. Ambo dak ado diagiah-agiah tu ko, kok diagiah ambo timo jo sudah. Yo sudah, ko tu lah banyak dapek tu, tak mungkin lah dak babaso eh. Lah ganti baniah awak ditanam ai namo e jo ah. Dak ka diagiah awak untuak ka baniah ka sangenek eh. Ah tu busun anu nalo eh namo e tu. Buak nalo eh tu. Ini boy izinnya seluruh siaran langsung tu baik-baik ditangko dek adiak-adiak nan tu, adiak-adiak nan pakai Facebook tu, pakai YouTube, YouTuber tu eh. Langsung di anu itu disalin, langsung dibuek tu. Muhammad Ari ini, ini, je lah. Maksudnya YouTube eh. Kalau di Facebook ko ditonton Bapak Ibu ndak baik, ndak ado manimo awak lah. Tapi kalau di YouTube awak tonton itu manimo urang tu pitih, Bapak Ibu. Jadi kalau nonton ceramah tu YouTube tonton buliah dapek pitih urang. Kalau ko dapek pitih ko YouTube, dapek pitih ko siaran langsung pado ko. Ko siaran langsung ke? Ah, Jawa, uni tu ah, bagaimana? Ah, sadu. Mancacek, manciraco, manyumpah. Diantaan e dek minantu e, lapek sapuluik. Sasagadang tungkahan lapek tu diantaan. Yo bana gadang lapek jo sagadang tungkahan, lai pernah awak caliak lah. Ah, rasia, gosingan ayam tigo, sapuluik lapek duo rasia, mambu duo ikua. Ah, lah pakai hojek mode ko tibo minantu tu. Eh. Ndeh, supiak mantan gai, nyo bahaso santiang. Dia lah, Mak, sasakalinyo tak lamo antah indak. Ah, kan gaya urang tu kan itu, kan. Tarang lah dulu mulai tu. Tibo minantu paso-paso tu. Ndeh, supiak masih sibuk bana, kana lah diantaan jo amak. Kan itu bahaso itu. Padohal nak tibo minantu tu nyo ibuik tu. Sagan ka urang banyak, minantu baru nak tibo. Weh, itu mangaji ah, minantu den. Ado mambuang tani, yo bantuan sagalo macam, tapi yo bana ndak ado nan dipaciak-ciak lain. Lama indak, arun indak, ambalayak takangkang je. Nyo lah panek mantan tu mah deh. Lah disewa ojek, lah bamalago malam nonton lapek, sagadang tungkahan lapek dibuek e. Di awak, ko sabalah lah bata pahalo puaso andai mah. Ah, beko anak e, dek pitih cucu tu 20 ribu. Tibo rumah, ma pitih dek anduang tadi. Wah, nyo mah. Bara dek e? Tak kacik anduang bali es cak tadi nyo mah. Bali es tu 20 ribu e. 20 ribu diagiah nyo dek anduang. Iyo ndak baparasaan anduang. Ayam je tigo ikua lah 120 ang tak. Lapek ampek rasia lah 600, lah 360 ribu. 20 ang diagiah den sudah ko ndak maupek, mancacek, manyumpah, marabo lai. Ko kito laki-laki lai, Pak. Jan urang padusi je kanai taruih. Ah, ka babuko, ka babuko, anak-anak mampir. "Pingin, ang ndak puaso?" Kamai, "Pingin, pingin." "Puaso indak, manyasak lo kami." Lah tapanca ka sungai paja. Ah, kecek. Bali gulo 4 kilo baru. Kecek ka bini. Ah, kecek bini. Lai muamba taraso dah jo mangajo mangangkang jo siko cari nan mani lua. Lah itu mah sudah lah tu, sudah cari dah, dah gocek lah itu mah. Ijan dicacek, syukurilah apa adanya. Bini waktu puaso lah mah. Baru nan payah manambah gulo itu. Amba gojak, ambiak, ambiak gulo lah. Amba. Ko ndak bacacek, amba layak takangkang, kama lidah kau. Batanyoan. Kama lidah kau, pek kau mana? Paso lah, boy. Ade awak paso. Pak racun indak bermanfaat. Itu semua adalah kebiasaan iblis. Kok dibuek dek awak bangko, bata puaso, ndak bata puaso doh jo. Cuma pahalo e nan abih. How you understand? Andai lu masih ko bahasa Inggris e. Ah. Bako lu tuang aja mangepet. Kalau alah ko tahu lu e. Iyolah, sasusun bala ni. Ah, lah, batal pahalo puaso den ko. Ya, limo parkara. Sumpah palasu, maupek, mancacek, sudah tu tangko mangalai, mangunjiang, magibah, manamimah, sudah tu mamfitanah, sudah tu marabo marah, sudah tu terakhir babuko terlalu katika ya. Beko itu doa lai, Bapak Ibu. Kini malam 21. Urang patang malam 21 itu, angko bagus. Awak kini gancak. Nan indak buliah mah angko, nan indak sato je. Ado tu. Urang ni pacak aneh. Oh, tu poso dulu tu. Tu poso kudian tu. Tu urang ni poso. Ado jo ndak ado poso. Gantuang antaro langik jo bumi, sabalun zakat fitrah diagiah. Lai ado urang siko bazakaik fitrah? Lai ado? Sia nan ka dipitahan ko, sado urang nan ado di tomah awak tu. Anak awak luih urang ko 2 ari umua urang bara lah pitah tu. Bisa satekong, ndak? Pitah samo jo anduang nyo ko. Anduang ko 85 tahun umua, pitah 10 tekong. 2 kilo satangah. Satangah, ndeh agiah 12 tekong, berarti sadakah duo tekong ndeh, bagus. Nyo kurang satangah. Jadi kurang, ndak sah pitah lah. Pi kok balabiah kali mau sukek dah, bang, dah. Kadang ado wang ko Nur Suhud pulang dari, anu, dari Piaman. Alah, ko mah tuangku, awak ka bapitah ka ungku mangko. Diungkuik bagai sakaruang 10 sukek. Ako nai banyak. Apo den dek ambo tanyoan? Sasukek-sasukek juo dah dipanggak ando jo tadi. Lah ditarangan dek awak. Iyolah, mah tu 10 tekong fitrah, duo tekong sadakah. Alah tu. Itu juo dah dipanggak. Den sasukek, den sasukek. Nah, lo demo wakatu di Malaysia mangaji lo, Bapak Ibu. Di Johor. Alah, katu lo, anggai. Panggak-panggak, hariak je. Jan mangecek je. Ayo mandeh, ancak sasukek bantap. Nyo kurang dak buliah balabiah, dak, ah. Ah, kini dia lah miskin. Fuqara wal masakin. Bapak Ibu, bisuak kalau bapitah, ndak ka labai, ndak ka ungku, ka katik dulu, ka urang bansaik dulu. Nyo kan ado dalam Quran, "Innamas sadaqatul fuqara wal masakin," fakir miskin dulu. Ko indak ungku je lagi pitah sarolah nyo. Lah mancari. Ah, kacai labai ungku, tu ka tibo, banti wak wirik ungku je. Sabo ungku tu wirik ungku mambuang pitah urang sarolah. Lah, pitah lo ke. Iyo, kok tuangku, kok labai, kok bila maulana, kok tie lah. Suruahlah urang lain bapitah ke, amak bapitah ke ambo dah, Pak. Iyo tu, masih kok kini beko gian. Iyo, tapi lah basabuik kajadian, nan tangguang jawab awak, ndak buliah nyo bapitah awak. Tu garis, ndak payah nak kaji lo. Nyo tangguang jawab awak makan minum nak anu koyo, nak awak tu tuangku, nak awak tu pakiah. Tangguang jawab awak tu. Ah, jadi kayak pitah. Ah, pi nyo anak kakak awak ko, nyo jadi pakiah, jadi imam tarawih, ambo mangaji anak Quran, silakan. Ajo ang tu, ah, 1000 jo ang maaja mangaji, ah, mangaji kan inyo nak, antan pitah kan? Bapitah anak awak, anak awak mangaji jo ungku jo pakiah, mangaji di surau tu, anak ke guru tu suko pitah. Dek barakaik kaji, cako kami ko mah pitah, jan ke amel tu, dia lah nyo mauruih ko. Bilo diagiah zakat fitrah tu ko, sabalun katik naiak mimbar. Mulai sahari puaso, awak puaso Jamaik atau Satu, sampai lo hari Satu bisuak kan, hari Akaik urang sumbayang rayo. Awak mungkin bisuak ko bulan ndak nampak nai doh, mungkin awak hari Senin sumbayang. Diprediksi bulan bisuak ko di bawah darajat bana, Bapak Ibu, ndak nampak jo kasat mata di hari Akaik lah. Awak maniliak hari Satu bisuak ko, ndak nampak bulan doh, kito puaso 30, hari Senin awak sumbayang rayo. Kok nampak bulan hari Satu, bang ko, 29 puaso awak, urang 30, awak 29, manang wak je. Manang wak je, Bapak Ibu, jadi kecek bodoh lo awak dah niliak ko lai. Pahalo samo je, upah samo 1000 je, tapi urang 30 hari karajo, den 29 je, je awak. Upah samo. Ha, tu, nyo akan. Pitah tu rayo haji, sokok labai. Aku mau labai, ha. Pitah. Lah rayo haji bapitah kali. Astaga. Yo, ndak baa doh. Iyo lah ditarangan dek awak dibantah lo. Alah, Allah. Iyo tu baa lo pulo lai. Mati lah tu jawab. Yo ditarangan dek awak itu, itu iyo, iyo. Astagfirullahalazim. Ayo lah, jo lah tu caro, Pak, kaluaan dulu, supayo jan beko pitah awak ndak sah. Kalau lah dikaluaan kan tingga pambagiannyo lai. Samo jo jatah 600.000 covid ko, ah. Jatah 600 covid 19 ko, Bapak Ibu, kito dapek 600 per KK. 600 sabulan. Lah turun pitih Tuangku, alah, tapi kalau tibo dek awak tu ndak? Ado tibo kan? Nan ambo alun lo doh. Ndak, ndak ado tu, ndak ado, Pak. Ko bisa dituntuik, Bapak Ibu. Ko mangiyo seluruhnyo lah ado di kapado ambo lah bagi. Cuma nyo duo tahap. Bagiah tahap partamo 900. Lah turun dari pemerintah, alah. Pi lah tibo dek awak alun. Bilo tibo dek awak, tibo dek. Pi lah dikalua dari pemerintah Tuangku, alah. Ah, kato lo tadi tu, lah jelas. Ah, sia-sia lah dapek pitih 1.200.000 bisuak ko Tuangku. Ah, sia magiah ndak tahu lo ambo tu. Cuma kalau dicaliak di kabupaten, di provinsi, Bapak Ibu, di kota lah. Kalau di kota lah buliah bagi. Kalau tetangga ambo lah banyak dapek. Kalau duo urang di rumah, nyo sudah minantu. Minantu tu ado lo kakak dapek, duo dapek, duo tu. Ah, tu caro Bapak Ibu. Yo dek ambo lah nampak dek ambo kan dapek. Ambo tadi lo mintak ka kantua desa, alun diagiah doh, didaftar dulu jadi. Iyo, nyo kan rancak pemerintah kini ko. Kalau ndak ado namo awak tadaftar, alun dapek awak, lapor. Jan manameh je awak. Sia lo urang mantang rumah awak, lapor ka kantua desa. Ambo alun dapek wali ko, kakak ambo maso ambo ka nagarian, nagari ambo Balai, apo nagari ko? Balai Baiak. Nagari Balai Baiak ko. Ah, kagak tu lah. Ko maso ambo warga Balai Baiak. Ambo ndak PNS doh, ambo ndak pensiunan doh, ambo ndak karajo BNN doh. Ah, mako nyo tigo urang tu ndak dapek punyo, Pak. Iyo ndak kaur nagari tu urang karajo namo itu nah. Ah, ambo urang biasonyo ambo manyek. Ah, kama bakeh lo eh. Tadi tu zakaik fitrah. Buliah jo pitih Tuangku. Sabagian mazhab maindak-buliahan, sabagian mazhab mambuliahan. Wak pakai je mazhab nan mambuliahan pado jan repot awak. Kan banyak lo urang ko nan bapandapek, wah, jan mazhab Imam Syafi'i, ndak buliah bapitah dengan pitih je. Wak pakai mazhab Maliki lah, itu lah tu caronyo. Yo, wak mambali bareh deh. Ha, kalau wak manyabik padi, yo bisalah jo bareh awak pitah. Kalau wak mambali bareh, ancaklah pitah diagiah 35.000 lai. Ha, wak ndak bareh manjual urang manimbo lah, sekolonyo Bapak Ibu. Tapi mazhab ndak Syafi'i lo, kalau Syafi'i Bapak Ibu, ndak sah pitah harus dengan makanan wajib. Ha, jadi kalau di Indonesia, Bapak Ibu, pitah lah galib dibuek urang jo pitih. Sebagai pegawai tu sado dipotong tu, 36.000 per orang tu, sado pegawai tu. Pitah eh. Awak buliah lo, ko dak bareh bang ko. Ancak bana. Pi jan ditukaan bareh neh. Ado nan cadiak, dibali bareh bauak, ah, untuak pitah. Bareh bantuan nan lah babu-abu tu. Kana bareh ko bali ko untuak pitah, eh. Pitah ko bareh nan awak makan. Awak bareh ancak makan awak, itulah pitah, Pak. Bilo diagiah ko sabalun katiak di mimbar. Kana guno itu Tuangku untuak manumbok, mamparmak, mambarasiahan sagalo ibadah salamo bulan Ramadan. Itulah manfaat Quran, pedoman hidup.